Guys, aputol yung ano ko. Laki. Uy, Fishing tayo guys. Let's go. Uy. Fish on. Opya. nakakadalawa pa lang tayo guys. Guys, aputol yung ano ko. Laki. Uy, ka dyan. Uy. Woo! Laki. Hindi ko na videohan. Untik na mabali yung ano ko, fishing rod. Laki guys. Tapol. Let's go. Next time ulit. Bye-bye.